Hello friends, tunia hi kapi dam pet pet a. A memorial ding khat ga bol ute. Ahile nang kum bang jat tam o? Na kum gen o, na kum. Ka kum mo? Kum 87 hitan te, alik lik ati. Oh, kum 87 vel ahitan. Kapi hin la khat ana sah ding ahin ahet het. A memorial ding ahi. Choya. Min dang jong jong ngai ti o lu ti a. Oh, ahi mai. Vaiphei a chu hoi chu hoi ha mo. Vaiphei a kan sa dia le. Na het het hi mai. Ya na khum de mo. Hitin choya hitin. Ka kum chungin lenglam tang ka e. Kum chung song pi Krista chunga lem in. A hun lai in thei to pin sang kan. Ka umna in hung bei pai dan a. Kum chung in a in Jesu Krista chu ka nei tai. Kum chung in a Krista chu ka nei tai. Adang le thei tamo ne. Kimi. I khuk bok to, lasak to kituk mo dan dan chu. Ka nei tai. Ka kum chung in lunglen tang ka e. Kum chung song pi Krista chunga lem in. A hun lai in thei to pin sang ka. Ka umna in hung bei pai dan a. Kum chung in a in Jesu Krista chu ka nei tai. Dam lai thi u le tui pi hung kihon ma le. Krista jal in hon tum pha ta puna. O en vel te gam lui khu vel hi. Lungngaina le natna na dip jou tai. A sunga lungmonna um talou. Sitna tuipi a kinop tak jeh in. Kum chung in a in Jesu Krista chu ka nei tai. Dam lai thi u le tui pi hung kihon ma le. Krista jal in hon tum pha ta puna. O thina tuipi a hung len tai. Zion chate mun sang lem tou tai ti. A sunga lung e Lhagao Thiangtho in a kithum in. Hinna sangpen in sang chung nung ahi. Kum chung in a in Jesu Krista chu ka nei tai. Dam lai thi u le tuipi hung kihon ma le. Krista jal in hon tum pha ta puna. Pata he. Ka khou bo jong kitoh thei lou ahi, eini hi thim u bo. Ngo to le kitoh thei le. A Vaiphei ahi ka chu ma. Vak dei ja. Ahile na. I o le tung thei talou. Masanga chu hoiya nana chen ji mo? Masanga um. Sikjang a ka che ngoi khola. Sikjang Assam mo? Manipur lama. Sikjang. Tua chu Vaiphei a, Mizo la chu min dang jong jong a na moi pen ti la chu ka het tong pen a, chu to ka het a. Mi lungthim dem talou. Ahile mo. Bang tinga kona Mizoram na chen mo? Ka he po kum 10 lam val talou a. Mizo a ka chen na sot ta. Masanga chu Saijang mo? Sekjang. Sekjang. Manipur. Sekjang a pana chu Bungmun a ka pem u mo. Bungmun a pana Karbi Anglong a pem. Karbi Anglong a pana Mizoram jon. Okay guys, video hi chan hin tin, chi hi ka pi a dinga memorial ahi in. Okay, na bonun mangpha. Mangpha chiu. Na bonun mangpha, bye bye chi ve. Na bonun mangpha chi bai kan pi chi mo. Ku te le ni ma phe. Na bonun mangpha, bye bye chiu. Na bonun mangpha o, bye bye. Camera en in lang bye bye chiu. Bye bye chiu. Bye bye. Okay. New video. So please subscribe, whatever. Please, I want to reach 1 million.